pana, es que, o sea, lo mismo que tú le acabas de decir a ella, yo mismo se lo dije ayer. Es que ella no entiende. Las mujeres son así, las mujeres no entienden. ¿Sabes qué? Te llamo más tarde, ¿sí? Ok. Hola gente, en este canal van a ver cosas que no has visto en otros canales. Van a ver cosas únicas, épicas, increíbles, bacanas. Y ya. Hace como media hora se me acaba de ocurrir una idea muy chévere. Y fue porque vi el título de un video llamado Pintándome a mí mismo. Obviamente yo solamente agarré como que la base, por decirlo así, y le voy a poner un toque de mi esencia. Pensaba en pintándome a mí mismo usando cosas de la calle, pero es a la 1 de la mañana y no voy a salir a la calle ahorita. Entonces lo que voy a hacer es pintándome a mí mismo usando cosas de la nevera. ¿Cómo voy a hacer eso? No sé. ¿Lo he hecho antes? No. ¿Sé cómo va a salir? No. ¿Tú eres chismoso? Sí. Y como quiero que todos mis videos sean épicos, no voy a hablar. O sea, literal no voy a hablar. Como que no van a escuchar esta voz. Hasta el próximo video.